Сир-сир аайы холобур буолар ытык-мааны кырдьаҕастар бааллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Марфа Оконешникова, норуот маастара Нам улууһун Партизан нэһилиэгэр олорор. Кинини кытта биһиги корреспондеммыт көрүстэ. Дьүөгэ дьахтарым бэйэбэр субатылаабыт, ону баппат этэ. Ээ, онтон ыламмын бу оҕо хоно тикпитим, икки хоно. Аны бу быысыбайынан киэргэттэҕим дии. Оһуор дьарҕаа ойуулаах оҕо саҕынньаҕын сиэн кыыстаннахпына бэлэхтиэм диэн Марфа Васильевна бүччүм санаатын үллэстэр. Кини элбэх уран үлэтин бэлэх-туһах биэртэлээн бэйэтигэр тутан хаалбыта ахсааннаах. Онтон иистэнньэҥ киһи сатаабатаҕа диэн суох. Оһуордаах киэргэллээх үтүлүктэр, көбүөрдэр, паннолар итиэннэ иистэнньэҥ эрэ барыта ылсыбат ат толору симэҕэ. Ат симэҕэ биири эрэ тиктэхинэ аҕыйах. Аны араһаны, араһаны өҥнөөх сукуналарга араһаны өҥнөөх сабынан тигиэххин наада. Төһөнү да тик, ас симэҕин хаһан баарар наада эбит. Өҥү-дьүһүнү таба дьүөрэлээһин маастар киһи ураты буочара. Барыта уурбут-туппут курдук тупсаҕай, ис киирбэх. Ол иһин Марфа Оконешникова үлэлэрэ өрүү кэрэхсэнэр. Кини уран ииһэ бастаан Намнааҕы педколледжка, салгыы Дьокуускайы нөҥүөлээн Москваҕа, Болгарияҕа, Испанияҕа тиийэ көрдөрүллүбүтэ. Эрдэттэн төбөҕөр буһараҕын. Тугу тигиэхпин сөбүй диэн. Ону бэйэн була, булаҕын, бэйэн талаҕын уонна онтон дьэ барыта туоллаҕына дьэ тигэн киирэн бараҕын. Сүрэҕин сөбүлүүр дьарыгын өрө тутан 72 саастаах үтүөкэн кырдьаҕас норуот культуратын тарҕатар. Табылыннаҕына улахан панно быысыбайдаан өссө биир үлэтин түмүктүүр санаалаах. Екатерина Носова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Нам, Дьокуускай.